Ma tzemreḍ ad d-tiniḍ anwa i d Racid? Racid d mmi-s n Dehbiya n Mḥemmed, ad tt-yerḥem Ṛebbi, tay i yenɣa baba. Baba isem-is Muḥ. Nekkini sɛiɣ tlata watmaten-iw. Teǧǧa-yaɣ-d yemma, nekkini sɛiɣ 5 snin, gma amecṭuḥ ɛamayen. Wis tlata yesɛa 15 n sna. Aneggaru, je veux dire, l'aîné, amezwaru, yesɛa 19 n sna. Lulen akk di tmurt, siwa nekk i ilulen dagi. Baba iruḥ-d, izweǧ ar 55, 54. Yemma tesɛa 19 n sna, zik ttezwaǧen d imeẓyanen. Donc, aseggas après, yusa-d ar Fransa. Yesɛedda l'armée, ruḥ terḥuḍ. Mbeɛd, yeǧǧa-tt di tmurt 10 snin, ur yeqqel ara ɣur-s. C'est-à-dire, nettat imir-nni sɛan ensemble, sɛan sin warrac. Alors, yemma trebba-ten-id weḥd-s. Weḥd-s i ten-id-trebba, s lqella u lɛella, akken qqaren Leqbayel. C'est-à-dire, tezzenz ṣṣdaq-is, txeddem tiɛlawin, tettruḥu txeddem lexla. Ttḥekkun-d fell-as akkagi, ḥekkun-d fell-as d tameṭṭut, yeɛni, d taxeddamt, d taxeddamt, ad teqqen mmi-s akkagi ar s afeggag, ar tgejdit. Nettat ma txeddem-as ta, axaṭer ttdiranjin-tt, seḥraqen-tt akkenni, ad teqqen akkagi bac ur yettruḥ ara, akken ad txeddem ccɣel-is. Alors, c'est, baba di Fransa i yella, yezha d ṛṛay-is, yefka lɛad, yettqeṣṣar, yezhu. En 77, 77, idécidi ad tt-id-yawi yemma akked sin-nni i yesɛa akked sa imeqqranen, ruḥen-d. Qqimen di Nice, ɛicen-d acḥal d-ɛicen, aseggas, luleɣ-d nekkini en octobre 77, asmi sɛiɣ 3 wagguren di leɛmer-iw, c'est-à-dire en janvier 78, ikumaṣa dinna, kumaṣan les problèmes. 3 wagguren di leɛmer-iw, yewwet-itt s tlata iberdan s lmus, tlata iberdan. Seg umennuɣ, ur ẓriɣ ara ɣef wacu ttnaɣen. Netta han yettruḥ ɣer les bars, tebɣiḍ lɛeqliya n dagi, le PMU, iɛewdiwen, ttqeṣṣaren, ad d-ikcem, isker, yemma ur s-yeɛǧib ara lḥal, c'est comme ça. Donc, yewwet-itt s lmus, alors ikcem ɣer lḥebs. Normalement, di lekwaɣeḍ, yesɛedda-d 6 wagguren. Nekkini qqimeɣ di sbiṭar akked yemma. Yemma teqqim waqila 4 smanat, ma 3, di sbiṭar. Teffeɣ-d kan, truḥ ɣer tmurt. Iceggeɛ-tt ɣer tmurt. Iceggeɛ-tt akked sin n imeqqranen, akked nekkini akked sin n imeqqranen, iceggeɛ-aneɣ akk ɣer tmurt. Mbeɛd, teqqim acḥal? Teqqim, tɛeddi 4, 5 wagguren di tmurt. Dinna i s-yenna baba-s, jeddi, i s-yenna i yelli-s, ini-as ur tettuɣaleḍ ara ɣur-s. Ini-as ma tuɣaleḍ ɣur-s, nekkini mačči d baba-m. Ass-agi sellmeɣ-kem, c'est-à-dire, ilaq ad s-taɣ awal. Nettat ur s-tuɣ ara awal. Tenna-yas nekkini ad uɣaleɣ i warraw-iw. Arraw-iw ilaq ad ɣren, dagi ur sen-xedmeɣ, ur ɣran, ur fehmen. Et donc tuɣal. Tuɣal 79. Daɣen ttnaɣen, daɣen yerra-yaɣ daɣen ar tmurt. 70, 80. Akkenni kan. Waḥed rebɛa iberdan i tt-iɣerq ar tmurt, nekkni mara s yis-neɣ, mara bla yis-neɣ. Donc, asmi d-tuɣal ass aneggaru, tuɣal-d ass aneggaru, c'est-à-dire tewwi-d aqrur akked, c'est-à-dire, d rebɛa yid-neɣ désormais. Et alors ttnaɣen, mara ad ixdem, mara ur ixeddem ara. Et yemma, amken, voilà, ur s-yeɛǧib ara lḥal, yuɣal baba yettnaɣ akked mmi-s ameqqran. Amek armi ur txeddmeḍ ara, 19 sna di leɛmer-ik, nekk cfiɣ-d nettruḥu ɣur-s ɣer lḥebs. Ixeddem akkagi, ixeddem tifuqar di berra akked leḥbab-is, ttakren, akkagi. Ur ixeddem ara, baba yebɣa ad ixdem. Mais ikeččem-d s axxam, yemma tettaldi-as tawwurt. Tzemreḍ tameṭṭut ad tenker mmi-s. La relation gar tmeṭṭut akked mmi-s mxalaf akked baba-t akked yemmi-s. Donc baba, il était contre. Donc sebba-nsen d gma-nni ameqqran. Amek, kemmini as-teqqareḍ, kemm as-tettaǧǧaḍ ad d-ikcem s axxam, nekkini ad ttɣariqeɣ, donc voilà. Mais baba yuɣal iperdi axeddim-is, iḥbes, iṭaxer-d seg uxeddim, yuɣal yettaskar, ikcem-d ar yemma akkenni, yettaskar, nettat ur s-yeɛǧib ara lḥal. Tenna-yas ad nemfaraq, terra-d tawwurt, yettruḥu, iẓeddem ar tewwurt-nni, armi tt-yerẓa yiwwas, yuɣal ixdem-itt s gma ameqqran, yuɣal seg wass-nni yemma, acu texdem, bac ur d-yettruẓu ara tawwurt, teddem-d tawwurt n tkuzint, terna-tt-id i tewwurt-nni n bab ddar, ki qqaren, tawwurt upalyi. Alors, nekk akked gma amecṭuḥ, nettmenṭar di berra, deg yiḍ, arma d 12 n yiḍ tikwal. Ttaken-aneɣ-d lǧiran lmakla. Llan les commerçants dinna, si akka ɣ-d-fken ciṭaḥ la pizza, ciṭaḥ lmakla, et tout ça. Yuɣal signalin-aneɣ. Sawlen i les assistantes sociales, wigad yesteklefen akk ccɣel-agi, ɣef arrac-agi iḍaɛen et tout, amek ara mmi ilaq ara. Amek ara xedmen? Yuɣal plaṣan-aneɣ di le foyer. Wwin-aneɣ nekk akked uṭuṭaḥ-nni, akked wis tlata-nni yesɛan 15 n sna. Wwin-aneɣ, plaṣan-aneɣ, du coup, yemma teqqim weḥd-s deg uxxam. Uqbel aɣ-plasin déjà, qqareɣ ttṣubbuɣ-d ukessar-nni, ttawiɣ-d abidun n waman d ilem, ad t-ččareɣ, ad as-awiɣ i yemma, ad tessired leḥwal, ad tessired, ad tcucef, et tout, voilà, ncucef deg uxxam. Yuɣal mačči d ayen, mačči akken ad tkemmel ddunit. Yuɣal plaṣan-aneɣ, heureusement, wwin-aneɣ ɣer le foyer. Donc, siwa gma-nni ameqqran i d-mazal di berra. Et donc, siwa netta i d-ikecmen akkagi, yettawi-as-d lmakla i yemma, as-d-teldi tawwurt, mbeɛd ad iffeɣ normal. Gma-nni ameqqran wis tlata-nni yesɛan 15 n sna, iḥekku-yi-d, iqqar-iyi-d, yettali l'immeuble, s bâtiment en face, ad yaweḍ ama d quatrième étage, akken ad s-d-iḍeqqer lmakla i yemma ɣer ṭṭaq-nni akkagi. Ama, c'est-à-dire le même étage. Akkagi ddac yemma meskint, les allocations familiales i s-d-iggran, kksen-as-tent makken i ɣ-plaṣan nekkni di le foyer. C'est-à-dire, teggra-d baḥri, ulac. Même pas duru-nni i tesɛa les allocations familiales, kksen-as-tent. Obligé ɣ-tent-fken i nekkni, akkagi di ddula n Fransa. Tura s wacu i kerheɣ ddula-agi n Fransa, amek alammi nekkni semnɛen-aneɣ si berra, si laẓ et tout ça, yemma ǧǧan-tt di lmizirya. Fahma? Ciṭaḥ-nni i s-d-iggran, les allocations, kksen-as-tent. Ça, je le reproche i lḥukuma n Fransa, y compris n Lezzayer, parce que kra n as-nnutil, zeɛma ad truḥ ar tmurt, qal ad tt-ɣerqen ar tmurt, yuɣal terwel-d tameddit-nni. Terwel-d tameddit, tenna-yas nekkini ad qqimeɣ ɣef arraw-iw. C'est-à-dire toujours fell-aneɣ i tsebbel tarwiḥt-is. 10 snin i d-tɛic lmizirya di tmurt, ad d-rebbi sin warraw-is, ulac axeddim, ulac la rente, ulac iqeḥ. Siwa amɣar-is i tt-iɛawnen ciṭṭaḥ. Umag, baba, dama f lwad, si zik mṛewwaḥ, akka i yexdem. Akka i yexdem. Donc, d acu-nni d-temmekti, d lmizirya-nni n tmurt, tenna-yas nekkini ur ttuɣaleɣ ara ar tmurt. Kan ad d-ikker jeddi, tura ad as-iniɣ, tesɛa lḥeqq. Tesɛa lḥeqq. Ad truḥ ad texdem ɣef warraw-is, ad ɣren. Yerna nekcem ar lakul, neqqar la maternité, nekcem, gma-nni wiyaḍ kecmen ar lakul, neqqar et tout ça. À chaque fois, le problème, kul xeṭra ad nqeɛɛed iman-nneɣ, ad aɣ-igzem si ccɣel-nni, ad aɣ-yerr ar tmurt. Daɣen nekcem ar lakul di tmurt, ad aɣ-igzem dinna, ad aɣ-d-yerr ar dagi, akken kan. Alors, à un moment donné, tenna-yas yemma, axeṭra-agi ur ttruḥuɣ ara. Axeṭra-agi teddi-tt-id ur tettruḥ ara. Yeqqar-aɣ wwin-tt ar nnutil, xellṣen-as nnutil et tout, wazekka-yin ad truḥ. C'était un 4 septembre. Mais si le 4 septembre, terwel-d armi d le 16 octobre i tt-inɣa. C'est-à-dire, si le 4 septembre armi d le 16 octobre, nɛac-d lmizirya tameqqrant, quoi. Yuɣal ak-qqareɣ imir-nni, baba idewwer. Idewwer kan deg uxxam, yettali ar les escaliers, yeggan d escaliers. Ismeḥsis, yettak tameẓẓuɣt-is, yettak d ayen imerkan di lekwaɣeḍ, yettak tameẓẓuɣt-is ar s axxam. Ma isell acu ihedder gma ameqqran akked yemma. Akken kan, armi d asmi yiwwas idisidi, iruḥ, yuɣal yufa taxxamt nnig lbar-nni ideg yettɣima, Fkan-as taxxamt din i yeggan akked yiwen, taxxamt di sin akked-sen. Idisidi ass-nni, yekker-d ɣef 5 n ṣṣbeḥ, iṣubb-d ɣer lbar-nni, yeswa armi yeṛwa lbira, yeswa armi ilexlex. Lmus di lǧib, c'est prémédité. Ileḥḥu, iwweḍ ar s axxam, quatrième étage, yemma tesla-d kan i winat, i lḥess di skalen, teldi-d tawwurt. Yuɣal baba, ur yeẓri ara ar tura, après mi yexdem, mi iɛedda deg winat, mi iɛedda di jugement, yenna-yas ar ass-agi ur ẓriɣ ara ayɣer i d-teldi tawwurt. Normalement, ilaq ara as-d-teldi tawwurt. Yemma, yuɣal nekkini mi ɣriɣ les documents, ufiɣ le témoignage n gma, dayem yeggan deg uxxam, ass-nni ur yeṭṭis ara deg uxxam. Vraiment, ass-nni ur yeṭṭis ara deg uxxam. Alors, telluẓ yemma, axaṭer mbeɛd ad k-d-iniɣ ayɣer telluẓ. Mbeɛd teldi-d tawwurt directement, teǧǧa d gma ameqqran. Yuɣal baba yekcem, yeṭṭef-itt seg ucebbub. Akka i d-yenna. Yeṭṭef-itt seg ucebbub, yenna-yas ad tuɣaleḍ ɣer tmurt, tenna-yas, dɣa teɣli-d deg-s imar-nni, tenna-yas ur tettaɣeḍ ɣer tmurt, lekdeb, dɣa yeddem-d ajenwi-nni imar-nni, ay yekkat. Ejbed, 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 xemmen abagar. Ma teɣreḍ l'autopsie, c'est une bagarre. Yemma, elle s'est défendue, vraiment, tewwet am wid ixes, quoi. Même di lqa, yiwen n lku i swayes i tt-yenɣa d'ailleurs, mi s-tt-id-izzazgi deg uḍar akkagi, igzem-as la veine fémorale. I mbeɛd, yenna-yas, kkateɣ s lmus, ḥaca mi yegzem la lame-nni, yewqeɛ di ṣṣura-s, di ṣṣura n yemma. Yeddem-d afus-nni-ines akken i ufus-is, yerwel. Yenna-yas, ruḥeɣ-d. Yenna-yas, ǧǧiɣ-tt-in ad tettẓenniɛ d idammen. Ɣriɣ l'autopsie, 44 titiwin. C'est-à-dire, les entailles profondes, petites, horizontales, verticales, tout ce que tu veux. Ayen akk, ayen akk, ayen akk swayes i tt-iḥuza. Parce que yemma d abagar i tbagar akked-s. Am akken ara truḥeḍ, ad tennaɣeḍ d yiwen, netta s lmus, keččini blac. Yerna d tameṭṭut. Muqel kan umbeɛd. 44, temmut, ur temmut ara tout de suite, le problème. Ur temmut ara kan tout de suite. Teqqim 10 dqayeq neɣ ma 15 dqayeq bac temmut. C'est-à-dire tḥuss-as i lmut-nni n ṣṣeḥ. Tḥuss-as. Xaṭer mi d-yekker ɣef 5:30, yewweḍ-d ar ɣur-s ɣef 8. Ɣef 8, si 8 armi d 8:24, d amennuɣ. Ay yekkat s lmus, netta, son objectif, yebɣa ad tt-izlu. Yebɣa ad tt-izlu, netta tugi. Nettat, mačči tugi, enfin, elle s'est défendue, tedfeɛ ɣef yiman-is. Yuɣal yewwet-itt aniwer nniḍen. Fhem? Akka i d-tenna l'autopsie. Netta yerwel, yeṭṭef afus-nni, lmus deg ufus-is, yerwel, iruḥ issared-d di la fontaine-nni, si teɛwint-nni deg yettagem aman, i d-issared ifassen-is s idammen n yemma. Yuɣal armi d lbar-nni, ikemmel tissit. Yuɣal, ruḥen-d. Ruḥen-d, la police, ruḥen-d ar s axxam. Qbel, walan yemma et tout, dɣa yewweḍ-d gma ameqqran. Gma ameqqran yewweḍ-d. Yenna-yasen, ẓriɣ anda yeddewwir, anda yettili. Ay wwiten, ḥewsen akk dinna d tama n wexxam, il était à 200 mètres. Ufan-t di lbar, yettess tabyart-is, normal. Xedmen-as les menottes, wwin-t. Atan. Iruḥ-d ɛemmi si Paris. Iqdec waḥed ssmana akkenni, armi d asmi yewwi yemma ar tmurt et tout, iqdec, yewwet armi i ɣ-iwwi ar tmurt, quoi. Fehmeḍ? Yebɣa ara ɣ-d-yeǧǧ dagi. Uma la d-as ɣ-ijemɛen. Yewwi-n ɣer tmurt, akked yemma nedda deg usenduq. Nettat ukessar, nekkni nerkeb di l'avion, nruḥ. Ad newweḍ, cfiɣ lqum akkagi di tmurt, lɣaci ad ttrun akk tilawin. Mani nɛic-d akka. Akka xeddmen di taddart. D igujilen, d imecṭaḥ. Tiyita n ugujil tewɛer, axaṭer di temẓi k-icebbi Rebbi, ddunit akk d ayla-k. K-icebbi Rebbi, ulac am kečč. Axaṭer lɛibad akk akka. Ala win ara k-iserfen uqerru, ala win ara k-ifken aṣurdi, ala win ara k-yawin ad teččeḍ. Umbeɛd, ruḥ ay azman, ruḥ ma timɣureḍ, Ad twaliḍ acu teswa yemma, acu teswa baba, acu teswa yakk, acu teswa ddunit, quoi. Donc, finalement, d melmi yemma-k temmut, baba-k di lḥebs, donc d agujil des deux côtés. Agujil des deux côtés, oui. Nekk acu ssneɣ baba? C'est 82, j'avais 5 ans. Je n'ai aucune image de lui, ur sɛiɣ ḥetta l'image-ines seg wasmi d-luleɣ ar 5 snin. Si 5 snin, yesɛedda-d 7 snin n lḥebs. 7 snin. Lukan am tura, 30 snin ur sen-ittekkes yiwen. Xaṭer akken d-nniɣ, mazal-it d-iɛawed. Mačči yiwen n ṛṛuḥ i yenɣa, yenɣa rebɛa, xemsa n lerwaḥ. Yemma, plus nekkni di rebɛa, yerna wis setta d nanna Faḍma, taderɣalt i ɣ-d-iṛebban. Yerna jida, yemma seg yemma, daɣen i kif kif. Ur ten-terra ara tmara. Ur ten-terra ara tmara. Annect-agi, plus ad d-rnuɣ Ccerfa kamel, taddart kamel i ɣ-d-iṛebban irkelli. Ala win ara k-d-yawin lḥaǧa, ḥaca win ara k-d-isiwlen ad truḥeḍ ɣur-s ar s axxam, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, yeɛni. Ad sen-ssiwḍeɣ ass-agi lemzeyya. Annect-agi akk, ɛla ǧal n yiwen n bnadem. Axaṭer ibɣa ad ixdem ṛṛay-is, ad tt-ineɣ, iruḥ yenɣa-tt, ur d as-d-tewqiɛ lmeɛna, netta ad iruḥ ad d-isɛeddi 7 snin, xaṭer mi d-isɛedda 7 snin, yufa-d les avocats, imir-nni, les jurys, ulac ḥetta tameṭṭut di les jurys. La défense, je veux dire la partie civile, ulac-aneɣ nekkni. Ulac gma ameqqran. Ulac usaḍ wi yellan sɣur-neɣ pendant le procès. Mi d-iwweḍ jugement. Usaḍ wi yellan si lǧiha-nneɣ nekkni. Si lǧiha n yemma ulac. C'est-à-dire xedmen-tt akken i sen-ihwa. Ḥekmen-as 10 snin, avec les réductions de peine automatiques, yesɛedda 7 snin. Yeffeɣ-d. Nekkni tura d rebɛa yid-neɣ, sin ar jida, sin ar nanna Faḍma. Nṛebba-d akkagi, ttaken-aneɣ lɣaci lmakla, akka, taderɣalt. Ur tesɛi ara même pas meskint la portion-nni n tderɣalt, ulac. Ma d jida tesɛa aportion-nni n yimjuhad, axaṭer tesɛa mmi-s daɣen, xuya-s deg yemma, iruḥ yemmut d amjahed. Donc, s rrṣaṣ, quoi. Safi meskint ur tesɛi ara zzher. Wa s rrṣaṣ, wa s lmus, akka. D imjuhad di sin. Nekker-d akkagi, lmizirya, meɛna tesɛa lbenna, tesɛa sser. Yeffren fell-aɣ, c'est vrai, mais nettɛici-d kan, neǧǧa akk am nekkni am medden. Mais tura ad k-d-fkeɣ un exemple, par exemple, amek, yiwwas, par exemple, ruḥeɣ ad ččeɣ seksu s useqqi, ufiɣ aseqqi-nni yeččur d aweṭṭuf. Dagi, juste un petit exemple. Ufiɣ-t yeččur d aweṭṭuf. Aba ddmeɣ-d aɣerbal, mačči imcercer, axaṭer yesɛa litur meqqrit, aɣerbal iḥerri. Smareɣ-d aseqqi-nni deg-s, j'ai sacrifié les légumes, yeffeɣ-d kan useqqi-nni, kkseɣ les légumes-nni, lxeḍra-nni akked uweṭṭuf, sqaɣ-d yes seksu ččiɣ. Par exemple, kkreɣ ṣṣbeḥ, ad ruḥeɣ ɣer lakul, 9 kilomètres i nettruḥu ɣef uḍar, deg waluḍ, adfel idda, ad twaliḍ akk lɣaci ad ttalin tiziwin-ik, ad ttalin ɣer tkerwasan, akk tikerwasan yawi baba-tsen ɣer lakul, keččini akked kra n werbaɛ, mačči yeɛni weḥd-i. Xas lɛibad mačči d igujilen, meɛna llan wigad ur nesɛi ara am nekkini kif kif. Ad nettruḥu akkenni, mais c'était une bonne ambiance. Nettqeṣṣer deg ubrid, nettcassi tiɣirdmawin, nessen akk, ntett akk, nkess di lexla. Si tu veux, nekkni nkess di lexla. Nessen akk acu d waɣẓaẓ, acu d aya, acu d aya, acu d aya. Yesɛa lbenna, yesɛa ddwa d kullec. Akka. Tesɛa lbenna temẓi-nni d-nɛic. Par exemple, ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, ufiɣ-d ur nesɛi ara lgaz. Ddmeɣ-d lqahwa s uyefki, ayefki weḥd-s, ddmeɣ-d ttelwa, ulac lqahwa, ttelwa-nni d-iggarin, rriɣ-as sufella, ceɛleɣ tisɣarin, xedmeɣ-d ayen, ḥmiɣ-d deg-s, di lmeqli lqahwa s uyefki. Nekkni cfiɣ-d s lqahwa s uyefki d-nekker. Lqahwa s uyefki. D winna i d aksum-nneɣ, d winna i d dessert-nneɣ, d winna, ɣef 12 tameddit. Ṣṣbeḥ ɣef 12 tameddit. Lqahwa s uyefki. Hata amek d-nekker. Les repas-agi akk, chou-fleur, ẓrudiya, ikusman-agi akk, deg yexxamen n medden kan, si ɛegga-d neɛreḍ ciṭṭaḥ ɣur-sen. Nekkini, i d-heddreɣ ɣef yiman-iw, acḥal ixxamen i xedmeɣ, Acḥal uɣur ttruḥuɣ d lǧiran-iw, bennuɣ-asen ixxamen, ttedduɣ akked imeddukal-iw, parce que d imeddukal-iw, ma bennun, bennuɣ akked-sen. Ulac lexlaṣ, ulac. L'essentiel ad ččeɣ ad sweɣ. Hat, kiki i d-ɛiceɣ temẓi-w, l'adolescence-inu, si tu veux. Tagi mi wwḍeɣ ɣer l'adolescence. C'est-à-dire, ttedduɣ, xeddmeɣ, lɛibad daɣen agujil, ur s-ttaken ara confiance. Jamais ad k-yessexdem yiwen. Ur k-yessexdam ara yiwen, ad s-inin kan d aberwiḍ, mačči dɣa d aberwiḍ, mais ad s-inin kan yetteddu ara d yiman-is. Ur t-ttawiɣ ara ad ixdem. Il est faible. Hata. Alors xeddmeɣ baṭel. Acḥal ixxamen i xedmeɣ. Qelɛeɣ tinekrin, qelɛeɣ azzu, xerḍeɣ abiṭun, kullec. Armi bnan ixxamen, armi s la dalle, s lprat, s kullec. L'essentiel ad ččeɣ, ad sweɣ, u yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Atta ddunit-nneɣ, amek temẓi. Ad tḥasseḍ iman-ik mačči d bnadem, d nnefs n bunadem. Tḥasseḍ iman-ik, mais bien sûr, c'est clair et net. Annect-ilat, c'est flagrant. Mačči kan ur tesɛiḍ ara imawlan, yerna ugad akka i d-ittrebbin, yiwen d tamɣart, yiwet d taderɣalt. Mais baba, leɛmer iḍleb-aneɣ-d ssmaḥ. D annect-agi tura i d iyi-igan. Leɛmer isnejmaɛ-aneɣ-d akkagi, ad ak-yini, a tarwa, semmḥet-iyi. Ayen xedmeɣ ur yettwexdam ara. Semmḥet-iyi ayen i wen-xedmeɣ. Leɛmer, leɛmer iḍleb-aneɣ-d ssmaḥ. Hata. Kečč umbeɛd mi d-yeḥku ɣer dagi, ẓriɣ dakken tuɣaleḍ, iɛedda lweqt, tuɣaleḍ tnudaḍ ad tfehmeḍ, yeɛni, acu i d-yellan. Oui, mačči imir-nni kan tura mi d-usiɣ, axaṭer lhiɣ d lhemm-iw. Asmi d-usiɣ, kecmeɣ les formations, xedmeɣ aya, axeddim akk n ddunit xedmeɣ-t, visiteɣ-d l'Europe. Umbeɛd kecmeɣ ɣer lɛesker. Kecmeɣ ɣer lɛesker, armi qrib ad d-ffɣeɣ si lɛesker, sɛeddaɣ 5 snin. Zewǧeɣ, wwiɣ-tt-id si yiwet n taddart i d-zewǧeɣ, si taddart-iw. Sɛiɣ sin warraw akked-s. Mbeɛd ruḥ zzman, ruḥ, ḥebseɣ-d si l'armée. Seg wasmi d-ḥebseɣ si l'armée, lxaṭer-iw yexṣer akk. Xaṭer dinna ur tesɛiḍ ara lweqt, le sport, lmakla, axeddim, le sport, lmakla, axeddim, on était bien. Yuɣal-iyi-d ar renouvelin le contrat-inu, axaṭer tɛeddaɣ-ten. Nnan-iyi-d ur ttruḥ ara ɣer tmurt, ruḥeɣ. Nnan-iyi-d ur zewǧ ara si tmurt, zewǧeɣ. Nekkini yeqqur uqerru, akka. Nniɣ-as deg wul-iw, ma xesreɣ lɛesker, ad rebḥeɣ tameṭṭut-iw. Akka. As yiwet ad tili. Ruḥ ay zzman, ruḥ, yiwwas, ṣubbeɣ, sawlen-iyi-d watmaten-iw si Nice. Anda akka yeḍra akk wannect-agi n din nezdeɣ zik. Ih, jamais nemlal dinna i rebɛa yid-neɣ. Sawlen-iyi-d di tlata akked-sen. Ih, s ṛṛeḥma n Ṛebbi tagi. Nniɣ-as i madame, ma ulac uɣilif, yeɛni ad ṣubbeɣ. Nniɣ-as ad awiɣ 3 jours, tenna-k awi 4 jours. Nekk ruḥeɣ nniɣ-ak une journée sɣur-i. Imir-nni i profitiɣ, wwiɣ-d akk lekwaɣeḍ-agi. Wwiɣ-d adossier-agi. Wwiɣ-d-t-id waḥed 250 pages. Wellah ar wteɣ anzaren-iw ar daxel, ḥaca mi yekfa s leqraya. Seg wass-nni mačči d lɛebd akk. Seg wass-nni, même deg uxxam ça va pas. Ah, mačči akk di ddunit i lliɣ akk. Ah, c'est, même Morandini, mi ruḥeɣ ɣur-s, yenna-k c'est très difficile de, yenna-k, il y a des choses choquantes là-dedans. Il y a des choses très choquantes. Rien que l'autopsie, ma ad tesseɣreḍ. L'autopsie, ma qqareɣ l'autopsie, les poumons n yemma ufan-tent d tiberkanin. Tasa-ines ufan-tt d tawraɣt. Ruḥ ad tẓer d acu lmeɛna-s, nekk ẓriɣ akk à peu près d acu lmeɛna-s. L'estomac d tilemt, ufan tiflewt, tiflewt. Kra akken n waman d izegzawen. Yufan di l'estomac. C'est-à-dire tameṭṭut-agi teqqim i laẓ acḥal? Acḥal i tettwet i laẓ? Lḥukuma ur tebbuji ara, ur tḥerrek ara. Donc, boulevard, xemmen-as-d abrid annect-ilat i Sidna n Baba, ad iruḥ ad tt-ineɣ. Elle peut pas se défendre, yeɛni, ur tezmir ad se défendre. Et j'en suis sûr, ikwa-nni tella s ṣṣeḥḥa-ines, parce que d tameṭṭut heddrent fell-as tilawin, heddrent fell-as irgazen. Tennuɣ akked yergazen di tmurt, fidra-nneɣ nekkni. Mais tewɛer di lḥeqq-is. Ikwa-nni ṣṣeḥḥa-s i tella, tečča, teswa, teṭṭes bien, nettat, Rebbi ṣṣafi Allah, nettat ad t-ineɣ. Ur s-tezmir ara. Xas s lmus ur yakkenni, am 44 titiwin, xas telluẓ tekkiwkiw si laẓ pendant 2 mois ur tečči ara, mais ur yakkenni iwɛer bac ad isenṭ deg-s. Nnan-as: "Ayɣer teswiḍ mi tt-tenɣiḍ?" Yenna-yas: "Bac ad sɛuɣ lkuraj." Xaṭer yeẓra acu n tmeṭṭut yesɛa. Atta ddunit-nneɣ, amek temẓi. U mazal, ih. Mais nekkini acu yi-ṣuban aṭas, aṭas, acu yi-semnan si lfeqɛa et tout ça, la musique. Yefka Rebbi la musique, seg wasmi sɛiɣ 8 snin, i ttintéressiɣ ɣer la musique. Gma-agi ameqqran yettqeṣṣir la musique, ttakeɣ tameẓẓuɣt, yejbed-iyi. Et donc, si tu veux, ruḥeɣ kan di lmusiqa, ttaxreɣ i lehmum. Ur sɛiɣ ara lweqt ad xemmeɣ ɣer lehmum, quoi. Ma ččiɣ i lehmum, ur ččiɣ ara, han ksiɣ di lexla. Kif kif. Akka, tura, ad d-iniɣ awal i yergazen-agi iweɛren, yergazen-agi iweɛren deg yexxamen-nsen, ar tilawin-nsen, ar warraw-nsen. Ma yeɛjeb-awen wakka, aql-aɣ yekfa waggur n février, seg useggas-agi ajdid, rien que di Fransa kan, 22 n tilawin i yenɣan irgazen-nsent. Bla tigan i n-déclarin ara. 22. Alors, il y a des solutions. Llant, amek ad d-tiniḍ, yettruḥ dayem isem-agi. Yella ttawil. Ruḥ ad truḥeḍ. Fahmeḍ? Ruḥ ad truḥeḍ, u eǧǧ arraw-ik tranquille, eǧǧ tameṭṭut-ik tranquille, ur ttnaɣ, ur d-tawiḍ lmacakil i uqerru-k, ur tettruḥuḍ ar lḥebs, ur tneqqeḍ tameṭṭut-ik, ur tesguǧǧuleḍ arraw-ik. Llant, yella ttawil. Kis qqareɣ i baba-agi-nni, ayɣer ur texdimeḍ ara ttawil? Ur tettǧenǧuneḍ, ad tettǧenǧuneḍ dinna, ruḥ ad truḥeḍ. Ruḥ ad truḥeḍ. Hat, xemmem ar s arraw-ik. Ayɣer akken kini aql-i ttnaḍaḥeɣ? Xaṭer lɛebd, argaz ma yenɣ tameṭṭut-is, surtout ma sɛan dderya, txemmeḍ ayen krim, ad ternuḍ ad tesguǧreḍ acḥal n dderya, ad ternuḍ ayen din. Ayen din. Nekkni nesɛa la société, irgazen, c'est des patriarches. Argaz, wersin kini, kečč mačči d argaz, kečč, mlet-iyi-d acu d argaz-agi. Acu d argaz nekkini? Ilaq ad tiweɛreḍ, ilaq ad tsuɣeḍ ad k-d-slen, ilaq, acu d argaz? Ilaq tameṭṭut-ik ad ters lḥiǧab, ilaq ara d-teffeɣ seg uxxam, ilaq ara, ayen kan ttwaliɣ di taddart. D win i d argaz. Awi-as-d ad tečč, efk-as la paye-inek, d ayen i, tura tilawin tameṭṭut d lɛebd. Ur fhimeɣ ara nekkini amek yeɛni tilawin ttaǧǧant iman-nsent, ilaq ad d-kkrent, ilaq ad suɣent, ilaq ad, je suis pour la femme libre, kini. La femme libre. Argaz libre. Après qu'il y ait du respect, ça, c'est tout à fait normal. Ilaq ad yili le respect gar-asen. Le respect d ṣṣeḥ. Ma yella argaz yehlek, yettciki am baba, par exemple, ad tettcikiḍ, ad tettarraḍ i tmeṭṭut-ik, atan texdem aya, atan texǧal aya, atan txeddem aya. En fin de compte, c'est que les films. Tara dossier, c'est marqué, baba yettextex. Akka i yexdem. Di tmura yakk yella ccɣel, i qqareɣ amdan, l'Asie, le plus grand pays anda tella tmenɣiwt-agi. En Asie, en Inde. Mais comme c'est des pays musulmans, les pays musulmans, ur nhedder ara ɣef ccɣel-agi, c'est pas assez ouvert, c'est pas encore ouvert. L'islam n yiḍelli, mačči, voilà, donc, Donc, kečč amer tufiḍ ad nekkes ṭabu-agi di tmurt. Oh, bien sûr, c'est mon objectif. C'est mon objectif. Tameṭṭut, mais ma truḥ ɣer la police di tmurt, et j'en suis sûr, jamais teḍra-d tagi, je ne sais pas. Truḥ ɣer tmurt, ad s-tini, ata urgaz-agi-inu yettaḥqar deg uxxam. Xaṭer ilaq ma ad d-kmasi kan ad tiri la sonnette d'alarme. Xaṭer rien n'arrive comme ça. Acemma ur d-yettas kan akka weḥd-s. Alamma yiwen plus yiwen plus yiwen, ad teṭṭerḍeq imir-nni. Yemma akked baba, si zik i d-lḥan, si 60, je sais pas, 79, 78. Tak, tak, yiwet tettak-itt i tagi, armi tt-inɣa. Donc, tilawin, ilaq Ma walant argaz-nsent yeṣɛeb ayennat, ttruḥunt ɣur-s s axxam-nsent, ad tawi, ad terfed dderya-s, ad truḥ. C'est tout. Llan wid imi d-tella twaɣit-agi yakan, meɛna ur d-heddren ara. Keččini tebɣiḍ ad d-thedreḍ ɣef ccɣel-agi. Ayen? Tamezwarut, nekkini d lmersu. Amek armi sɛiɣ 42 sna i d-neṭqeɣ? Di ẓriɣ. Wellah ma ẓriɣ. Yemma i ḥusseɣ tella deg-i. Elle est en moi. D nettat i yettdafaɛen, d idammen-is ay yettcaraɛen. Ur s-yeɛǧib ara lḥal amek akka temmut. Lmut izerɛen leḥzen, megreɣ-d ineẓman. Iẓri-w ineggem lehwa. Seg wasmi truḥ yemma ɛzizen, ay yeɣli-d fell-i ṭṭlam. Tafat-iw tendel temsa. Ay atmaten-iw, aṭas i iɛebba yixef-iw. Semman-iyi medden agujil, uqleɣ d igellil. Mi tɣabeḍ a yemma n tasa. Ma d jida meskint tḍil, ccida rna qlil, temlal-aɣ ṣṣeḥḥa-s tenza, teǧǧa-aɣ ṣṣeḥḥa-s tenza. Ɛemti tameɣbunt aḥlil, xas ddel yettkemmil, texdem-aɣ nettat tirugza, texdem-aɣ nettat tirugza. Yemma taɛzizt-iw yemma, ul-iw yid-m idda, s aẓekka asmi kem-wwin. Ǧruḥ ḥeqq-as di ṣṣura, seg wass-n ar ass-a, yura-yi-d lexyal n wudem-im. Iẓri-w yeččur-d am tala, seg fakk-iw teḍsa. Ar ɣur-i leḥzen yeqqim, ar ɣur-i leḥzen yeqqim. Teǧǧiḍ-id d agrud maḍi, ttruɣ kan weḥd-i, fraq-im bezzaf qerreḥ. Ussan uqlen d lyali, ṭṭeɛfan yezwi-yi, lqut deg imi-w d lqaseḥ. A yemma, ad kem-irḥem Rebbi, seg ad yefreḥ, ṛṛuḥ-im deg-s ad yefreḥ. Lewjab-iw deg leɛwacer, leɛwayed-im ɣufer, ttawiɣ kan lewhi s wallen-iw. Zhun ilemẓi meqqer, s llebsa-m lenwar, ferḥent akk tizyiwin-iw. Ma d nekk fell-am d aḥebber, yif-it ma nesteɣfer, wala ad smuɣbeneɣ ul-iw, wala ad smuɣbeneɣ ul-iw. Ur ṛwiɣ yid-m iɣimi, a yemma ḥnini, acḥal ctaqeɣ ṣṣut-im. Ḥif n zzman iṭṭef-iyi, deg unyir yura-yi, win iḥkan ɣer tama-yi. Mi kem-ixdeɛ baba ass-nni, ddunit yis-i tetti. Ma d ttuɣ ay lmut-iw, ma d ttuɣ ay lmut-iw, ma d ttuɣ ay lmut-iw, ama d ttuɣ ay lmut-iw.